Gdje mi je onaj moj dvopek? Gdje mi je? Ne, možda je meni neđispao. Ali ne, ti si ga ukrala. Ti kurvo jedna. Ti si ga ukrala. Razumiješ ti mene? Razumiješ? Nisam ja ništa ukrala. Nemo mene kriviti. Jesi kurvo. Ubit ću te. Kad ne možeš mi sad to govoriti. Kurvo. Nemo, glava me boli sada. Rec mi poslije. Kamila si ti. Kurvica. Jesam. Pičko. Nisam ja ništa ukrala. Što mi to? Jesi. Nisam, još me više glava boli sada. Ajko. Jesi, sad ću te jebati. Gdje si mi sakrila dvopek. Pičo. Ja mislim da je dvopek ispod kauča. Sad mi to govoriš. Jeste, ispod kauča. I sav si izmrvio jadan. Nisam ga mogla gledati. Nikako. Molim, nisi? Sada ću da te karam. Odma. Kurvo. Molim, ja. Gdje sam se izgubio? Ko? Bobo, gdje si? Bobo, gdje si? Kako sam ovdje zapao? Kako sam ovdje? Gdje si? Yeah, nigga, wow, motherfucker shit, yeah.